Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal in kɔn liɛŋ kä ruacni kä Nuɛr Online TV, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee nɛr ni wä malä kä run waŋ. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac banɛ liŋ, kä jɛn run waŋ ɛmɛ, banɛ ruac kä kui̱ Nuer Youth Union, kä kui̱ kua̱rdan pay kuany rɛy wec kä Juba, kä duɔ̱ɔ̱pdan in dee ŋuɛ̈ni dee kɛ wä nhiam kä jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuak kä naath in kɔ̱kiɛn. Kä mi pay yɛ jek ɛn channel ɛmɛ bä, dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n ku subscribe. Ɛn lɛr ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ni wen. Ala Nuer Youth Union kiɛ mat ŋuɛ̈ni rɛy wec kä Juba kä South Sudan. Ci kɛn kuäär ɛn daanɔ dee kɛ bo̱th kä ruɔ̱n 2023 ɛmɛ, ɛ wee kä ruɔ̱n 2024. Ci kɛn ramdan in dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ kiɛ dee kɛ lätdikä kɛ jɛ ruɔ̱n ɛ wee kɔn thi̱nɛ, ci kɛn ɛ kuany. Ɛn kueny kuany kɛ jɛ, ɛ kuany jɛ kɛ ɣöö jɛn bɛ ŋuani bɛ kɛ la̱t. Tëëkɛ ti ŋuan dee kɔn dan thiec kɛ jɛ bä. Ni ɣöö kɛ Nuääri mi ci kɛ rɔ̱diɛn ku kueny kuäär dan la kuäär ŋuɛ̈ni. Lɛt kɛ kɛ lät tin kiɛn bɛ la̱t ɔ. Ko ɛn kuäär ŋuɛ̈ni mi kuany kɛ jɛ, jɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuani bɛ la̱t te dee Nuääri dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee Nuääri wä nhiam kɛ jɛ, bɛ yi go̱r ɣöö bɛ kɛ la̱th lɛt. Ko kɛn dup tin kɔn tin ku naath rɔ̱diɛn la naŋ nhiam kɛ kɛ. Kɛn Nuääri ŋuan kɛ guäthnikiɛn diaal. Guäth tin kɔn tekɛ thi̱n, kiɛ guäth tin kɔn cieŋ kä thi̱n ŋuan kɛn. Ko Nuääri ci kɛn cieŋ rɛy wec kä Juba kä ruaadɛ, cieŋ kɛn guäthni diaal. Mi nyuuth ni ɣöö ɛ ram ɛmɛ mi ca kuanyɛ. Ca kuanyɛ lo̱, ɛ jɛ ramdan in kääp Nuääri diaal rɛy wec kä South Sudan. Cäŋ ci te rɛy wec kä South Sudan bä, ti gua̱d mi ti thi̱n ɔ. Ɛ jɛ ramdan in ca ka̱m buɔ̱m kä ca ka̱m lua̱ŋ kɛ kui̱ Nuääri diaal. Kɛn Nuääri matdiɛn kɛl, ɛ jɛn ca kuäär mi kuany kɛ kui̱dɛ mɔ. Kɛn nath diaal in kɔn tin guic kɛ jɛ ɣöö dee ŋuɛ̈n dee kɛ wä nhiam di. Ɣöö tha̱a̱ŋ guäthni la jɛ lat kɛ ɣöö nath in kɔn tin ci deel tin ci wä nhiam, ci kɛn ŋuɛ̈ni ci kɛn kɛ käm cuŋkiɛn. Thil mi gɔaa lät kɛn kɛ ŋuɛ̈ni, kiɛ ci kɛn ŋuɛ̈ni, ci kɛn kɛ car, kiɛ ci kɛn kɛ guic ɛn ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee ŋuɛ̈ni dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Kɛ ŋuɛ̈ni ti kɛn kɛ talent, kiɛ ti kɛn kɛ ti ŋäc kɛn kɛ ti ca ŋäc ɛn tin kɔn in te nhiam. Kɛn ŋuɛ̈ni mi ŋäc kɛn ɛ, ŋäc kɛn ti ŋuan. Ɛ jɛn kualɛ go̱r ɛn tämɛ ni ɣöö mi cikɛ tekɛ kuäär mi ca kuany, ce̱tkɛ mi ca kuäär kuany ɛn tämɛ, banɛ wä kä ciötdɛ ramdan ca kuany. Ɛn kueny kuany kɛ jɛ kuany jɛ kɛ ɣöö bɛ tɔ̱tɔ̱ ti guic kɛ tɔ̱ni ɛn ɣöö ci dee, cikɛ naath, ci tin kɔn kiɛ gap ɛn dan ɛn mɛn jɛ kɛ bec. Nath in kɔn la ŋuɛ̈ni rɛy wec kä South Sudan. Mɛn ci kɛn ɛ jek kiɛ mɛn pen kɛ kɛ, dee ramdan in ca kuany la kuäär kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, derɛ kɛ rialikä. Ban tin kɔn tin cuɔ̱c kɛ ŋuɛ̈ni banɛ kɛ guic kɛɛl. Duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee tin kɔn cuc kɛ, dee kɛ rialikä kɛ jɛ mɔ. Kɛ ŋäc kɔn kɛ ŋuɛ̈ni tëë ti ŋuan go̱r kɛn kɛ. Mi nhiam duel gɔ̱rkä, duel gɔ̱rkä kɛl kä ŋuɛ̈ni. Mi thilɛ duel gɔ̱rkä mi gɔaa, mi naŋ kɛ ŋuɛ̈ni thi̱n, ŋuɛ̈ni bikɛ lät ti jiäk ɛlɔ̱ŋ bi kɛn kɛ la̱t rɛy wec Nuääri. Kɛ ŋuɛ̈ni kɛn nɛy ti nhiam tin dɔ̱ŋ la ti jiäk la kɛ mal a la̱t kɛ. Ce̱tkɛ ɣöö mi guic kɛ nath kɔn in tetdiɛn kɛ mɛc rɛy wec Nuääri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ nath di̱t kɛ nath kɔn la ŋuɛ̈ni. Kä duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee mi ce̱tkɛ nɛmɛ, dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋɔni, nɛmɛ thiec kɛl, kä ɣöö ɛ ŋuɛ̈tdiɛn mi dee mi ce̱tkɛ nɛmɛ, dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋɔni. Ɛn kuäärdan ca kuany, ci kuäär ɛ kä ruaadɛ, ɛ kuäär kä ɣöö bɛ nath in kɔn tin la ŋuɛ̈ni, guäthnikiɛn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, bɛ kɛ luek kiɛ bɛ kɛ com kɛ dup tin kɔn dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Kä bɛ lät tin kɔn in go̱r kɛ ŋuɛ̈ni bä dee la̱th lät bɛ kɛ la̱t. Ɛn kuäär ɛmɛ, ɛn kuäär ca kuany ɛ walɛ, ɛ wut mi cɔal kɛ Both Kuɔl Nyaŋ. Both Kuɔl Nyaŋ ca kuany ɛ lo̱ ɛ jɛ ramdan ɛn bi ti diaal bikɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni. Mɛ nhiam kä Both Kuɔl Nyaŋ, gua̱a̱th ɛn kuany jɛ thi̱n, la raan tekɛ lät ti cɛ lat ɛn ɣöö nɛmɛ mi wa̱a̱ kuäärä bä jɛ lat. Kä kuany kɛ jɛ bä kiɛ mi pass ɛmɔ wi̱i̱ nɛn ti 2023. Cɛ pass baaŋ. Tëëkɛ gaat ti di̱t bä ti cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ti buɔ̱m buɔ̱m bä ti ce̱tkɛ jɛ. Mi nyuuth ɣöö jɛn mi wëë ret kɛ jɛ mɔ a ba jɛ kuany. Ɛn ɛ ti cop ɛ 2023 nyuuth jɛ gua̱a̱n ɣöö a ci bo̱th Kuɔl Nyaŋ. A jɛ ramdan ɛn ro̱ŋ kɛ ɣöö dɛrɛ Nuääri kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri dɛrɛ kɛ bo̱th ɛ wä nhiam. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ jɛn cɛ rɔɔdɛ cuŋ kɛ nɛy ti cop kɛ dhiec kɔ̱kiɛn kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ naath cop kɛ dhiec tɔ̱ kɛ naath ti ci cuɔ̱ŋ bä ɛ lo̱ dee kɛ kuäärɛ nhiam bä dee kɛn ɛ ka̱n kɛ ɣöö dee kɛn naath in kɔn ti la ŋuɛ̈n man ŋuɛ̈ni Nuääri rɛy wec kä Juba. Ɛ kɛ naath in kɔn ɛ dee ruec duŋni ɣöö cɛ tekɛ baŋ kä ɣöö cɛ kuäär ɛmɔ cɛ jek ɛn bo̱th Kuɔl Nyaŋ. Jekɛ jɛ kɛ ɣöö ca lät kɛ ca ŋa̱c ɣöö kɛ lät tëëdi tin bɛ lät kä gaat Nuääri kiɛ kä ŋuɛ̈ni. Kä kɛ lät tëëdi bɛ wä la̱th nhiam ɔ kɛ kui̱ cuɔ̱p kiɛ kɛ kui̱ ciɛŋ tin kɔn wä naath nhiam kɛ jɛ. Mi wä kɔn guic jɛn daan mɛn guic kɔn ɛn ɣöö dee lat ɛ kuäär ŋuɛ̈ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ti ŋuan. Ce̱tkɛ mɛn canɛ mɛ nhiam canɛ liŋ ɣöö duɔ̱ɔ̱pɛ daan ɛn dee gaat duël gɔ̱r dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ kiɛ dee kɛ gɔ̱a̱r kɛ jɛ. Ci kɔn lat ɛn ɣöö ŋuɛ̈ni ti ŋuan ti tetkiɛn ti kɛ mɛc. Kä duɔ̱ɔ̱p dan ti tetkiɛn kɛ mɛc kɛ jɛ rɛy Nuääri kɛɛliw. Ɛ ɣöö kɛn thilɛ duël gɔ̱r kä mi ro̱ŋ mi jek kɛnɛ kiɛ ŋuani dakä. Kä tha̱a̱ŋ ŋuɛ̈ni bä cikɛ cärkiɛn diaal kiɛ lätkiɛn diaal ci kɛn kɛ la̱th kä kɔaŋ kɛnɛ tap, math kɛnɛ taap kɛnɛ kɔaŋ. Kɛn ŋuɛ̈ni ti kɛ ŋuɛ̈ni dee wi̱c lätdikä kiɛ dee kɛ Nuäär dee kɛn kɛ lätdikä. Duŋni ɣöö mi thilɛ ram mi kukɛ lɛ com, thilɛ ram mi guic tin kɔn lät kɛn kɛ kɔn i̱ di̱t kɔn te nhiam pa̱nykiɛn. A cikɛ lɛ car ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy kɔn lɛ ŋuɛ̈ni kä ŋuɛ̈ni kɛ nath kɔn tin ca lat rɔm kɛ wec cuɔ̱ŋ kiɛ jakä wec kɛ bɛ wä lɔrä. Kiɛ bɛ wä, bi wec bɛ gua̱a̱ kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn dee wec derɛ luaar kɛ jɛ. A wa kɛ ŋuɛ̈ni mi tëëkɛ mi näk wec kɛ ŋuɛ̈ni ba go̱rɔ. Kɛ ŋuɛ̈ni ɛ kɛn puɔl cio̱kiɛn ɔ kɛ ŋot kɛn kɛ pual pua̱ny ni di̱t cikɛ di̱t. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ la̱th duël gɔ̱rä kɛ jɛ kiɛ dee mɛc dee woc tetdiɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö dee kɛn gɔ̱a̱r kä dee kɛ rɔ̱diɛn luäŋ kɛn kä rɔ̱diɛn. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl bä mi dee guic ɛ nɛy ti kɔn la Nuer Youth Union kiɛ kuäärɛ pay kuany kɛnɛ nath in kɔn tin te kɔrɛ. Kɛ ɣöö jɛn cɛ ruec kä ruaadɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ca kuany kɛ jɛ. Ruecɛ kɛ nath kɛɛl. Mɔ nyuɔth ni ɣöö jɛn derɛ lät in kɔn in dee lät kä gaat Nuääri rɛy wec kä South Sudan. Rɛk cu mɛn dee wec derɛ jɛ go̱r gua̱a̱ derɛ kɛ la lät. Ɛn kuäär ɛn dan ɛn ca kuany kiɛ mɛn ca kuenyɛ cɛ bi tek kä ruaadɛ kä Juba bɛ wä cu mɛn rɛy ciëëni kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dan ɛn dee gaat Nuäär dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Kɔn ɛmɛ ɛ kɔm di̱t ciɛ kɔm tɔt ɛn ɣöö mi ca jɛ kuany a lo̱o̱ ji̱ ram ɛn dan ɛ kɛp ŋuɛ̈ni Nuääri. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cirɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö South Sudan ɛ jɛn dan di̱t ni jɛn. Mi nyuuth ni ŋuɛ̈ni diaal kɛpɛ kɛ. Ɛ ŋuɛ̈t mi tekä county, ɛ tekä payam, kiɛ tekä buma, kiɛ wä piny ni thɔŋ ɛmɔ kɛɛliw, ɛ jɛ ramdan ɛn ti wi̱i̱diɛn kɛn ŋuɛ̈t tɔ̱tɔ̱. Mi nyuuth ɣöö jɛn dee jɛ luɔ̱th, kiɛ dee jɛ liŋ kɛ tin kɔn ɛ bä la̱t. Ba cär tin kɔn bä, tin dee ŋuɛ̈t dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ, tin derɛ la̱t lät bä, ba kɛ yi̱k rialikä, kɛ ɣöö derɛ kɛ ŋa̱c ɣöö kɛ tin kiɛn dee ŋuɛ̈tni ja̱ wä nhiam mɔni. Ɛn kueny raan ca kuany kɛ jɛ, ɛn kuäär raan la Nuer Youth Union chairperson, kuany kɛ jɛ kɛ ballot box ko bi ram dan nhɔkɛ, bɛ warɛgakdɛ mi cɛ gɔ̱r kä cɛ ciötdɛ gua̱a̱th thi̱n, kiɛ cɛ jɛ tik bäni, bɛ jɛ cu la rɛy box kɛn mɔ, ko ba kui̱n mi gɔaa, ba jɛ kulɛ guic, ala kuendiɛn kɛn warɛgakni, a jɛn la lat kɛ mi dɔ̱ŋ ɛ kuäär mi lo̱kɛ ɛ naath la kui̱ny gui̱n la ja rik, kiɛ la ja yar kɛ mi nyoth ni ɣöö dee kueny ɛmɔ dee jɛ yar. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dee yar kɛ jɛ, ɛ ɣöö mi ramdan ɛn mɛn kuanykɛ, mi ca jɛ nhɔk naath, kä guic jɛ ɣöö jɛ ramdan ɛn bi kuäär bi ka̱n, derɛ kueny gui̱n bä, derɛ jakä ja ba jɛ nyuɔ̱n, mi cɛ naath in kɔn tin la̱t kɛ la̱t ɛmɔ, cɛ kɛ gup kiɛ cɛ kɛ moc kɛ yio̱w, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan derɛ pa̱a̱th kɛ jɛ. Duŋni wanɛ mɛ, la̱t kɛ jɛ nhiam naath kɛ box mi guic kɛ gua̱a̱n ɣöö ramdan ɛn bi kuany, kiɛ ramdan ɛn bi warɛgakdɛ la̱th piny, ba ji̱ ŋa̱c ɣöö cɛ la̱th gua̱a̱thdiɛn kä cɛ gɔ̱r di. Tëëkɛ committee kiɛ nath in kɔn tin ca jakä ɣöö kɛn bi kueny gui̱n ɔm bi kɛn la̱t. Nɛmɛ ci rɛ kɛ cɛɛt kä ɣöö kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bi kueny gui̱n rɛy wec kä South Sudan bɛ te thi̱n. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ba lat kɛ jɛn ɛnɔ. Nhiam nɛɛni diaal kiɛ weŋ nɛɛni diaal ba mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ba jɛ guic. Kɛ ɣöö ca kueny gui̱n ca jɛ bi rik kiɛ thilɛ ram bi duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ mat thi̱n, Mi bi nɛy tin kɔn tin kueny bɛ kuenydiɛn bɛ jɔw ka̱m ram mi kɛn kɛn kuany nɔmɔ ca go̱r ɣöö bɛ tuɔɔk. Ti̱ti̱ ɛ kɛn kɔn in go̱r kɛn ɣöö dee la lät kiɛ kɛ example kiɛ cɛɛni te dee naath kulɛ naŋ nhiam. Ɛn ŋuɛ̈tdan ca kuany ala kuäär ŋuɛ̈tni rɛy wec kä South Sudan, rɛy wec kä Juba kiɛ Nuer Union Youth, kiɛ Nuer Youth Union rɛy wec kä Juba, kuany kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ Nuääri kiɛ gaat Nuääri in kɔn la ŋuɛ̈tni bɛ kɛ lätdi kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan kuany kɛ jɛ. Both Kuɔl Nyaŋ a jɛ ramdan ci baŋ tɔ cikɛ jek, mi nyuuth ɣöö bɛ la̱tdan dee la lät duel gɔ̱r kɛ mɛ nhiam kɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee ŋuɛ̈tni dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ, dee kɛ kɔaŋ, dee kɛn päl, dee kɛ taap, dee kɛn päl nɔmɔ kɛl. Rɛwdɛ, dee ni jɛ guic ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee Both Kuɔl Nyaŋ la̱t kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee ŋuɛ̈tni tin kɔn tin ŋa̱r kɛ kurɛ, duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ nɛmɛ la̱tdɛ bä. Derɛ ŋuan ti ŋuan derɛ ka lät lät kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee mat derɛ ben kɛ jɛ, rol Nuääri kam ŋuɛ̈tni kä ro̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw nɔmɔ la̱tdɛ. Komi ca ji̱ kuany lo̱ ji̱ ramdan in la kuäär di̱t ni jɛn la cäri kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee naath dee kɛ mat kɛ jɛ. Mi cɔal i̱ Nuer Youth Union ka̱n la thok duël kɛl ɛn tämɛ. Mi ca la thok duël kɛl dee ŋa̱c ɣöö jɛn cɛ diɛɛr kiɛ ci ram kɛl mi ci ram mi kɛm ni nɛy diaal. Kɛpɛ ni pek mi tɔt la thok duël. Duŋni ɣöö ciɛ jɛn la dan ɛn tëë thi̱n ɛn ɛmɛ. Jɛn kɛpɛ ni do̱r kɛɛliw. Nyuth ɣöö ɛ kuäär mi di̱i̱t mi derɛ rialikä gɔaa kiɛ derɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ɛn naath diaal kɔn tin ruaacɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ro̱l kɛɛliw. Ɛ ro̱l Nuääri kɛɛliw. Mi nyuth ɣöö Both Kuɔl Nyaŋ cɛ bi gui̱ny ɣöö jɛn ca kuany ɛ nɛy ti cop kɛ 6 wi̱n ɛn 2023, duŋni ɣöö bɛ gui̱ny jɛ ɣöö ca jɛ kuany ɛ naath diaal ti la ŋuɛ̈tni Nuääri rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö kɛn Nuääri diaal tekɛ guäth ŋuan, kɛn guäth kɛn da̱ŋ ŋuan kɛn naath kɔn ci kul nyuur tin kua kuäärdan la Nuer Youth Union kua jɛ la kuany kɛ jɛ. Mat ŋuɛ̈tni Nuääri ɛ man mi di̱i̱t, ramdan cɔal i̱ Both Kuɔl Nyaŋ ci kuäär ci jek kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ cäŋ 17 kä pay 12, ruɔ̱n 2023, ɛ jɛ ramdan bia kuäär kä kuäärɛ ci kuäär mi bi te rɛy wec kä Juba, bɛ wä rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw kiɛn gua̱a̱th ɛ te ŋuɛ̈tni Nuääri tëë thi̱n ɔnɔ. Nɛmɛ rɛwdɛ ko, dee wut ɛmɛ dee naath in kɔn tin ŋa̱r kɛ kurɛ derɛ kɛ ŋa̱c i̱ ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni kɛ ŋuɛ̈tni kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ rɛy mat rɛy nhökä mi naan dee kɛn ti thi̱n. Ala competition mi ŋa̱r naath kɛ ŋuɛ̈tni nyuuthɛ man mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn mat ɛmɔ ɛ kɛl bä mi dee Nuääri dee kɛ jakä tekɛ mat kamnikiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛmɛ kɛl mi dee la̱th lɛt ramdan lɛ Both Kuɔl Nyaŋ. Mɛn dɔ̱diɛn dee ra duɔ̱ɔ̱pdan ɛn tëëkɛ talent kiɛ nath in kɔn ti ŋa̱c kɛ ŋuani, tëëkɛ nath in kɔn tin kua innovators kiɛ nath in kɔn la̱t kɛ machine kiɛ nath in kɔn tin lɛt kɛ kui̱ ciaŋ kä cuɔp, kɛnɛ nath in kɔn tin gua̱r kɛ buɔ̱ŋni, kɛnɛ nath kɔ̱kiɛn tin la musician ni kiɛ artist ni, kɛnɛ nath in kɔn tin te kä culture, tin lat kɛ ciaŋ culture kä, kɛnɛ nath diaal kɔn tin guic kɛ ɣöö kɛn ci Kuoth kɛ poth kɛ talent dan tekɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pä dan dee kɛ ɣöö nhiam kɛ jɛ kɔn nɛy diaal tekɛ ŋuɛ̈ni cikɛ nɛy ti di̱t ti ci di̱t. Kɛn ŋuɛ̈ni ti kɛ nath ti ca undermine kɛ gua̱a̱th mi bäär kiɛ ca mi lät kɛn ca guic ɣöö i̱ ɛ mi dee naath dee a luäk, nɔmɔ ɛ kɛl mi dee guic ɛ gɔaa ɛ Both Kuɔl Nyaŋ kɛnɛ nɛy ti kɔn la team dɛ kiɛ buɔ̱n ɛmɛ naan tekɛ kɛl. Ko mi ca raan ca jɛ kuany ɛ lo ɛ kuäär kä Nuer Youth Union rɛy wec kä Juba. Nyuuth jɛ gɔaa ɣöö ram ɛmɛ ram mi di̱i̱t ciɛ ram mi tɔt. Bɛ tin kɔn go̱r kɛ dee la lät, bɛ kɛ la̱t, ce̱tkɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ, rɛy wec kä South Sudan. Go̱r kɛn ciaŋ cuɔp ca go̱r ciaŋ kä ɣöö bi naath duɔth jɔk. Go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee naath dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn yiɛn a rɔ̱diɛn kɛ jɛn tämɛ. Mi guic kɛ South Sudan, wee dan wä kɛ jɛ nhiam, jälɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱p dan jälɛ pɛth kɛ jɛ, a ɣöö ca ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi bi naath nhiam kɛ jɛ, gɛr ɣöö bi naath bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kä cuɔ̱ŋ naath kɛɛl jɛn ɣöö ba tin kɔn ti la obstacle kiɛ tin kɔn ɛ pen kɛ naath bi wä nhiam, duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn ŋuan dee kɛn kɛ la̱t kɛ jɛ kɛ kui̱ ciaŋ ɛ cuɔ̱p. Ci ram kɛl kɛ dee lua̱ŋ, duŋni ɣöö ba kɛ la̱t kɛ ŋu, kɛ mat kɛɛl, kiɛ kɛ la̱t kɛɛl, ci kɛ team dɛ, ɛn kuäär dan ca kuany ala Nuer Youth Union, bɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ, bikɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ Nuer bi kɛn kɛ mat. Ɛn gua̱a̱th tekɛ kuäärä kɛ jɛ mɛ kiɛ gua̱a̱th dan cuŋ kɛn kɛɛl tämɛ kɛ Nuääri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nyuth jɛ gɔaa dee la̱tdiɛn kɛɛliw kiɛ ca̱riɛn kɛɛliw dee kɛn la̱t kɛ ɣöö dee kɛ gaat Nuäär dee kɛn kɛ naŋ nhiam. Kä gaat Nuäär tɔ̱ kɛ ŋuɛ̈ni. A cäŋ tëëkɛ mi kua lan jɛ ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi tëëkɛ connection mi la̱tkɛ, mat na rɔ̱diɛn kɛ di̱t. A jɛn ram dan dee ruac kɛ ni di̱t, cɛ kɛ kua̱r di̱t kɔn te nhiam ti la kua̱r Nuääri. Ɛn ɣöö dee kɛn gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ ca rialikä ŋuɛ̈ni, bi kɛn man dan ɛn ca la̱t ŋuɛ̈ni, bi kɛn ɣöö nɛn kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee na nhiam kɛ jɛ. A cäŋ ɛ wec mi thil pi̱w kiɛ cuc na kiɛ thil ɛ kuän, duɔ̱ɔ̱p dan dee pan dee kɛ rɛth kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kuak kɔn dee na luäk dee kɛ la̱t kɛ jɛ. A jɛn ram dan bi diaal bikɛ la̱t. Bɛ guic ɛlɔ̱ŋ. Mɛn dɔ̱diɛn, kä kuäär ɛn dan la Nuer Youth Union, mɛn pay kuany kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn bä dɛr lät ɛlɔ̱ŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɛr nath in kɔn tekɛ bum kiɛ nath in kɔn tin car luäŋ. Dɛr ɛ guäthkiɛn bä dɛr kɛ go̱r bä. Dɛr ɛ duɔ̱ɔ̱p dup tin kɔn ti dee nɛy tɔ dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ bä dɛr kɛ connect kɛ nath in kɔn tin la kua̱r tin te nhiam bä. Kɛn ɛ diaal a ti kɛ lät kɛ kɛ jɛn ɛ ji̱ ram dan la Nuer Youth Union. Jɛn mɛ nhiam cɛ liak cɛ bi la nhiam cɛ rɔɔdɛ bi liak kiɛ cɛ rɔɔdɛ bi nyuɔth tëëkɛ mi di̱i̱t mi tekɛ jɛ kɔn tɛm mɛn yär Nuɛɛri kɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ liak. Mi liak raan rɔɔdɛ la ja nyuuth ɛ gɔaa ɣöö ram mɔ thilɛ mi bɛ la̱t. Mi kuany kɛ ji̱ ca ji̱ kuany kɛ ɣöö ji̱n leny ni diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Duŋni ɣöö kɛ baŋku ti ci jek kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee nɛy tɔ̱tɔ̱ dee kɛ lɛt kɛ kɛ jɛ. Mi ca ran kuany tämɛ kä Nuääri mɛ la cua yuth kɛ nhiam jɛn ɣöö lany yɛ kiɛ ŋu kueny kɛ ɛmɔ mi leny yɛn ɛ ŋu ka̱n yɛ kuanyɔ. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw, ca lat ɣöö thilɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti dee kɔm kɛɛl dee kɛnɛ mɛ kiɛ dee duɔ̱r kɛɛl dee kɛnɛ jek kɛɛl at once. La ram kɛɛl la tëëkɛ baŋ tɔ̱tɔ̱ ba ka̱mɛ. A cäŋ ɛ nɛy rɛw gem tɔ̱ni bi ram kɛɛl bɛ lɛ give up kiɛ bɛ lɛl ilɛ ka̱n nɔmɔ la tëë thi̱n. Nyɛn kɛn dup tin kɔn te wä na nhiam kɛ kɛ. Mi ca kuäär ɛmɔ ca jɛ kuany ɛn tämɛ ɛn Nuer Youth Union, nyuth jɛ gɔaa tëëkɛ lätkɛ, ti bɛ la̱t, ti bɛ Nuɛr bɛ kɛ naŋ nhiam kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, kä cɛ bia Juba kä ruaadɛ ce̱tkɛ mɛn can liŋ ni wen, bɛ wä mɛni piny kiɛ gua̱n diaal kɔ̱kiɛn tin kɔn tin dee Nuɛri ŋuani jek kɛ kɛ. Ce̱tkɛ dee nɛmɛ dee ra kɛl mi dɔ̱ŋ dee gaat Nuɛr dee rɛ kam nhial, kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi görkɛ ba la̱t, ba jɛ nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö ramdan bi na cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ, Bo̱o̱th Kuɔl Nyaŋ. Kä Bo̱o̱th Kuɔl Nyaŋ bä, bɛ wi̱cdɛ bɛ la̱th kä ɣöö jɛn bɛ a lueek naath kiɛ jɛn ba ram mi cuŋ kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni, cɛ bi go̱r ɣöö jɛn ba läni jɛ kä ruaadɛ kiɛ ba läni jɛ kä tëë nyuur kä. Cɛ wur kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee gaat Nuɛr bä dee kɛ wä nhiam kä jɛ. Mɛn go̱rkɛ ɛlɔ̱ŋ, kɛ duɔ̱ɔ̱p guic ɛ ci ɣöö dee yio̱w dee kɛ ka̱m na ramdan la kuäär duŋdɛ ɣöö min laarɛ, kɛnɛ dup tin kɔn dee na wä nhiam kɛ jɛ, kɛn tin kɔn bumni kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ce̱tkɛ gua̱a̱th pay kuany ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ Nuer Youth Union mɔ. Tëëkɛ baŋ ɛlɔ̱ŋ ti ŋuan. Kɛn baŋ tɔ̱tɔ̱, kɛ baŋ ti nyuuth ni ɣöö wä na kä kueny ɛn ji̱ di̱t kɛ jɛ ruɔ̱n ɛn bee. Ɛn kueny ɛmɔ mi wä na thi̱n ɔ ciɛ kueny lɔrä baŋ. Ɛ kueny kä ɣöö kɛ na dhial ɛn kɔn tin bi kuany kiɛ kueny gui̱n mɛ ba lat kɛ ruɔ̱n 2024. Ram mɛ bɛ tekɛ teth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mobilization ŋuɛ̈ni kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan derɛ ŋuɛ̈ni derɛ kɛ la̱r lɛr kɛ jɛ ko derɛ ram nhɔkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ gɔaa derɛ jɛ kuany, jɛ ram dan bi ja̱l bä kä kam ŋuɛ̈ni kiɛ kä ŋuɛ̈ni Nuɛri kɛɛliw. Mi mɔnɛ mɛ ɛ very crucial kiɛ significant thing kä kɔn kiɛ ɛ mi bumbum, mi ci raan mi cɛ gua̱th cɛ ji̱ kɛ jɛn gua̱th mɛ ɛ ca ji̱ ŋɛth, ko dee ji̱ ram kɛl, mi dee cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Nuɛri. Nɛmɛ go̱o̱rɛ guic mi ro̱ŋ, kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö ram ɛmɛ, ɛŋu mi bɛ la̱t kä Nuɛri kiɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn bɛ Nuɛri bɛ kɛ naŋ nhiam kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dɔ̱ŋ di yɛn ŋa̱c yɛn nɛy ti kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV, nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö bi kɔn ruacni bi kɔn ka nyuak kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee Nuɛri dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee Nuɛri dee kɛ wä nhiam. Ɛn wut ɛ cɔali Bo̱o̱th Kuɔl Nyaŋ, ɛ jɛ ramdan ɛn ca kuany la Nuer Youth Union, mi nyoth ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ dup tin kɔn tin kuany kɛ jɛ kɛ jɛ, ko nyoth jɛ gɔaa dee naath dee kɛ wä nhiam i̱di. Nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɔ dee nyuak yɛ kɛɛl. Ko ci ruac gɔaa mi cɛ tuɔɔk ko ci kɔn ti kɛ kuäär mi ji̱ di̱t, mi la kuäär ŋuɛ̈ni Nuɛri rɛy wec kä South Sudan, kä Juba, mi bi na ruac kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 kɛnɛ ruɔ̱n 2025 ɛ wä nhiam. kiɛ gua̱th ɛ dan ɛn bɛ lɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi dee yɛn ɛ liŋ kɛ jɛn gua̱th min ɣöö te luaac ɛlɔ̱ŋ, ko cɛ kuäär ɛmɔ cɛ jɛ jek. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛ bi naath bikɛ ko̱o̱n nhiam kɛ jɛ, ba jɛ ku guic kɛ gua̱th ɛn bëë. Ban lɛ ni ruac kɛ tin kɔ̱kiɛn kɔn ɛn dee Nuäär dee kɛ naŋ nhiam kɛ gua̱th ɛn bëë mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ. Dee jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn ban lɛ ni ji̱ nyɔk kɛ kɔr kä mi can alɔ̱ŋ kɛ gua̱th mi tɔt, kɛ nhɔakä jɛ ɣöö dee kɔn ruacni dee kɔn kɛ yɛn kɛɛl kiɛ dee kɔn kɛ liŋ kɛɛl kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Jɛn gua̱th dan banɛ tekɛ mal thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ Bia kɛ mal nyɔk Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Ce̱tkɛ mɛn ci kɔn liŋ ni wän ɛn ɣöö te kɔn kɛ kuäär mi ca kuany, Nuer Youth Union, ramdan ɛn bi kɛ bo̱o̱th kɛ ruɔ̱n 2023 ɛmɛ, ɛ wä kɛ ruɔ̱n 2024. Mɛ nyoth ɣöö ce̱tkɛ kɛ ruɔ̱n 2024 kɛ ɣöö jɛn pay kɛl kä ruaadɛ kɛ kɔr path ɛmɛ, bi na wä kä ruɔ̱n mi ji̱ di̱t. Kä ramdan ca kuany ɛn la kuäär, ɛ wun mi cɔal kɛ Bo̱o̱th Kuɔl Nyaŋ, jɛ ramdan la kuäär Nuer Youth Union rɛy wec kä Juba kiɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ cär ti kiɛn dee yɛn kɛ thop bä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee rɔɔdɛ com kɛ jɛ kiɛ dee wä nhiam kɛ jɛ. Gɔaa yɛ lo̱ŋ ni ɣöö dee naath dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dup tin kɔn ti dee naath naŋ nhiam. Nhɔk kɔn ɛ lo̱ŋ ni ɣöö dee Nuäär dee kɛ tekɛ mat kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri. Kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri kä naath tin kɔn tin bi wec bi jɛ ruac run kɛ gua̱a̱th in bëë kiɛ kä naath tin kɔn tin jak wec kɛ ɣöö bɛ wä nhiam. Duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee rɔɔdɛ cum kɛ jɛ mɔ, dee raan dee rɛ carɛ dee rɛ ji̱ thop kɛ dup tin kɔn tin dee Nuääri kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri dee kɛ naŋ nhiam. Ɛn Nuer Youth Union ci mi tɔɔt mi di̱i̱t, mi nyoth ɣöö ɛn ramdan ɛn ci kuäär ci jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mi tëëkɛ baŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔn in ba lat ɛ wä nhiam. Ce̱tkɛ ɣöö ruɔ̱n 2024 ɛn bëë, ti kueny gui̱i̱n tëë thi̱n rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Kɛ kui̱ kui̱ny gui̱ni min di̱i̱t kiɛ kuäär dan guic kɛ bi na ruac kɛ ruɔ̱n 2025 ɛn bee kɛ ɛn kui̱ny gui̱ni wa jɛ lat kɛ pay wäl rɛw ruɔ̱n 2024 ɛn bee. Mi nyoth ɣöö mi ɛ pay wäl rɛw wa jɛ lat kɛ jɛ, ɛ pay ruɔ̱n 2025. Ɛ jɛn gua̱thdan ɛn bi ram mɔ bɛ ruec bɛ kulɔ tuɔk kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ kɛɛliw nyothɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö go̱o̱rɛ cär ti gɔw kɛ nath tin kɔn tin dɔ̱ŋ ca moc kɛ lua̱ŋ dup tin kɔn ɛ dee kɛn rialikä kɛ jɛ, dup tin kɔn ɛ dee mal dee rɛ tuɔɔk kɛ jɛ rɛy wec Nuääri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛ dee na cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ, dee na cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ ɛn mi tɔɔdɛ lua̱ŋ tɔɔdɛ ca ka̱m raan ɔni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ dee rɛ jɛ use ɛ gua̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ dee Nuääri dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Cɛ dee gua̱a̱n ɣöö dɔ̱ŋ dee naath dee rimkiɛn dee kɛ lɛ lo̱ny kɛ gua̱a̱th in bee go̱r kɛ mat. Ce̱tkɛ tämɛ kɛ naath in kɔn in cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuääri. Kɔn Nuääri kɛ naath in kɔn tin la mala wi̱diɛn mala jekɛ kɛ kui̱ kuäärä, kä kuäärä jɛ näk naan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö dämaar ɛmɔ lenyɛ ŋu, ɛ jɛn daanɛ näk Nuääri. Mi nyuuth ɣöö mi ti Nuääri ti kɛn kɛ päl lɔaac piny kiɛ kɛ dhiɛl. A dee kɛn cuŋ kɛɛl kɛ ramɔdan ɛn ca kuany. Ɛmɛn mi ci gua̱a̱thdan ɛn ca latdɛ ɛn ɣöö bɛ ben piny kɛ jɛ cɛ ben. Ɛn ɣöö ca wee ŋak bɛ ruec kɛ run 4 kiɛ run 5. Tha̱a̱ŋ guäthni tëë kä constitution kiɛ ŋuɔ̱t ɛ kɔn ɛn ca yian piny. Ɛn ɣöö bi raan bɛ kuany kiɛ bi raan bɛ ruec kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Mɛn ca raan mal a kap kɛ piny kɛ jɛ, ɛ ɣöö mi kɛn run kɛ kɛn kɛ thuɔ̱k kiɛ kɛn gua̱a̱thdan ɛn dee run kɛ dee, kiɛ dee rɛ ben piny kɛ jɛ, mi kɛn kɛ thuɔ̱k, ca jɛ a nhɔak ɛn ɣöö dee raan ben piny kɛ jɛ. Kɛ ram kɛl mi dɔ̱ŋ gui̱ni jɛ ɣöö ɣän bä kɛp kɛ buɔ̱m ɛn ɛmɛ, cɛn go̱rɛ bä ben piny, kiɛ cɛn go̱rɛ ɣöö bä rɔɔdɛ woc thi̱n wi̱i̱ kɔam bɛ juth thi̱n kɛ buɔ̱m. A jɛ la kula go̱r kɛ bi ŋuɔ̱t bikɛ naath bo̱o̱th, kɛ ɣöö tëëkɛ naath ti bum wi̱i̱kiɛn ti ci jɛ a nhɔk ɛn ɣöö kɛn dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ ben piny. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ŋuɛc kɛn ɣöö mi ca raan ca jɛ kuany, bɛ run kɛ tin kɔn tin ca ka̱mɛ bɛ kɛ ni̱n. Ɛ cäŋ ɛ ji̱ ram mi gɔaa mi tëëdi bä lɛ wä jɔɔc gua̱a̱thdan ɛn wa kueny gui̱i̱n ɛmɔ wa jɛ la̱t kɛ jɛ. Mi ca lar ɣöö raan bɛ ruec kɛ run 5 kiɛ kɛ ruɔ̱n 1 kiɛ kɛ päth. Kɛn päth ɛ dɔ̱p tɔ̱ tɔ̱tɔ̱n ti ca ka̱m tɔ̱ bɛ kɛ yi̱k luɔ̱th kä bɛ lät ni mi gɔaa. Ciɛ bi lät ni rɔɔdɛ kɛ kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö kuäär bɛ ɣöö ji̱n bi riäŋ ni rɔɔdu ji̱ ramdan ca kuany. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw yɛrɛ kuäär kiɛ yɛrɛ Nuääri. Mi nyothɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö dee raan derɛ car kɛ nhiam. Min kuany kɛ ji̱, kuany kɛ ji̱ kɛ kui̱ ŋukɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn kueny kɛ ji̱ mɔ, kiɛ ɛŋu mi go̱rɛ kä ji̱ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö deri la̱t kä naath ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Nɛmɛ go̱rkɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö dee Nuääri dee kɛn ɛ cuŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, mi guic kɛ jɛ ɛn ɣöö mi ci gua̱a̱r cɛ ben, bi yiëk cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ bi yiëk ben piny. Ciɛ ben piny baaŋ, duŋni ɣöö ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ la̱t. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ëëdan kuany kɛ ji̱, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan bä min ba jɛ la̱t kɛ jɛ kɛ ɣöö bi radädiɛn bɛ baŋ tɔ̱tɔ̱ bɛ kɛ lɛ jek. Kä mi ci nyɔk a pa̱a̱th bä, cɛ nyuɔ̱th ni jɛ ɣöö nɛ kɔ̱kiɛn tɔ̱ kui̱c kɛn ŋɔak kiɛ ci kɛn dee ruec. Duŋni ɣöö ci baŋ cikɛ tëëdi, cikɛ ben kɛ lät tin kɔn ti lätdi. Ɛn ɛmɔ jɛn ta̱a̱dä. Nyɔk bä kä nath tin kɔn ti la wi̱i̱ a pëël bä, mi dɔ̱ŋ ci pëël gua̱thdan ɛn ca kueny gui̱i̱n ya lath lɛt. Cɛ nyuɔ̱th ni ɣöö ji̱n mi ci pëël, ito kui̱c ŋɔak. No, ci jɛn. Duŋni ɣöö bi lɔcdi bi pal piny, ci bi gaak bä. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn go̱r kɔn gɛ dee kɔn kɛ nyuak. Ɛ jɛn gua̱a̱thdan bi kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, ni bia tekɛ mal. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n. thi̱n. Thilɛ. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ. ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi.